Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 23 bulan 11 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak deka meranak ke pukuk ba penyampau 100 bilion ringgit dikena ngemansang ke infrastruktur enggau sektor ti beguna dalam tempoh 5 tahun tu ila ngambi ke ulih nyungkap penatai pemisi menua. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke belanja kena meranak ke pukuknya hasil ari kerjasama perintah menua enggau kompeni GLC. Projek ti deka dipejalaikan nyengkaum ngagak padang bilun ke baru penyangkai kapal ngau jalai menua pesisir. Kelimpah harinya belak deka dikemansang ke ianya sektor kuasa serta ngada ke industri ngau produk ti berpelasar ke ekonomi gadung. We want to invest in other infrastructure that will give support to the infrastructure that we have achieved. Our coastal road is about 12 billion initially, excluding the private sector. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg masuk ke jakutnya lebuh tiap jadi report nitin tahun strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030 di Kuching. Dulu agi harinya Bajaku ya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madah ke sektor industri ngau dagang temuai mengkang jadi sektor ke pemadu besar nyaup ngemujur ke strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Pemujurnya dijapai dengan 6 bengkah sektor ianya hari PCDS 2030 dilancar ke dalam tahun 2021 nyen subak. Sektor industri mata 21.5 bilion ringgit pukul ti dikemenar ke hari tahun 2021 ngagai 2023 ting ada ke lebih 11,000 pengawak puang ke baru. Tu ditangkan ke enggau sektor dagang temuai ti ngerikut ke penatai temuai 3.9 juta ikut ba tahun siti kemari lalu dah ngada ke penatai pemisik semak 10 bilion ringgit. Sarawak mega rangsing ba pengawak nyaga pemanah rempak menua dikena nyemelak ke pengelantang enggau ekonomi menua. 32.5 juta pun kayu udah mujur ditanam ke nyawari tahun 2021 nyentuk tahun 2023. Hari sukun infrastruktur 31,577 km pemanjang jalai udah digagak kena ngangkat ke agi akses jalai di menua tu. Kelimpah harinya sektor utility udah nyapai 99.4% pengawak menyedia ke kuasa karan lalu pengawak menyedia ke air bersih udah manggai 84.3% tembuk dikerja. Bak sektor renewable energy, Sarawak megak mujur ngadakan 60% kapasiti gempung kuasa serta nyual 5 juta Renewable Energy Certificate REC bak tahun 2023. Lebih tinggal pukul 100 bilion ringgit ti dipadah ke Premier Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngeseni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah sigi andal pengawaknya dekat ngubah landscape dagang temuai menua Sarawak. Ngau agi belanja ti besarnya Sarawak nyangka oleh mata lebih mayu agi penatai temuai berduduk hari infrastruktur kemeruan ti disediakan. Semua ini semuanya menjurus untuk mengembangkan industri pelancongan dan I have no qualm to say that our tourism industry has been on the rise. Ia megak madah ke agih belanja lebih 100 juta ringgit diungkup ke ngagai UPS Menteri ya bab bajet Sarawak 2025 megak ngayan ke Perintah Sarawak merangsing dekat ngangkat ke sektor dagang temuai di menua tu. Yang masuk ke jakut tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke pengawak pemadang Pristine Seas Bringing the Ocean Back ke diatur bak Museum Budaya Borneo Kuching. Raban ke berkaul nyengkam kompeni pengawak berumah disaran ngambil ke ngalih ngagai kuasa alternatif bakal kuasa solar serta ngemeran ke pemesai guna biodiversiti. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah inisiatifnya dikena nyapai serta ngemujur ke Batang Tuju pengawak pemansang ke Meruan ke tahun 2030. Pelan hala tuju peralihan tenaga negara 2050 yang dilancarkan beberapa bulan yang lalu bukan sahaja menggariskan langkah-langkah penting untuk memenuhi sasaran net zero sejajar dengan SDG 2030, tetapi turut mengandung strategi dan inisiatif yang dapat mengubah ekonomi, kehidupan rakyat dan juga untuk menaikkan taraf negara di mana penggunaan tenaga. tenaga solar adalah antara intipati terpenting di dalam pelaksanaan pelan tersebut. Rayat sereta komuniti ti ngembuan pengelandik ngena mayuh bansa jaku ulih nyadi ke pelasar dikena ngetan ke pemaik enggau pengelantang antara pupu raban bansa. Menteri Penyerakup Bangsa Dato' Aaron Ago Dagang madah ke komuniti nya ukai semina ngembuan pengelandik berkomunikasi aja, tang mega ngemeran ke budaya sereta mereti ke bansa jaku ti diguna orang ngelingi sida. Iya madah ke mayuh macham program diatur dikena ngangkat ke penau rayat pasal tanggung pengawa sida mereti ke sesebengkah bansa jaku. Sebab kita lihat bahasa adalah memang satu media lah untuk kita bersama-sama interact ya satu sama lain supaya kita faham dengan konsep perpaduan, faham, hormat dan terima. Mayuh macham inisiatif pelajar ditumbuh ke Sarawak, nya ngayan ke Perintah Sarawak bendar deka nyaup nembiak ngangkat ke tikas pelajar sida. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato' Sebastian Ting Chiew Yew madah ke inisiatif nya nyengkaum mantu mayar pulai laluh pinjau PTPTN. Sarawak mega agi meri bantu subsidi tiket bilun ngagai nembiak ti belajar ba Palan Pelajar Tinggi IPT kelimpah ari meri bantu laptop percuma. Inisiatif ke pemadu baru, Perintah Sarawak bisi madah deka meri bantu belanja sepenyampau RM1,200 ngagai semua nembiak ti belajar ba IPT di serata menua. Polisi pelajar enda bebayar ti deka dipejalaika dalam taun 2026 ila ba universiti ke diempu Perintah Sarawak mega deka meri mayuh penguntung ngagai nembiak di menua tu. Kelimpah ari meri fokus ngagai pengelantang enggau utai ke diguna bala nembiak, Perintah Sarawak mega begempung enggau Perintah Besai ngangkatka pemanah infrastruktur pelajar. Datuk Sebastian mansutka jaku nya maya anugerah kebitaraan ungkup nembiak ke bemalam ba buding Kolej Tun Datu Tunku Haji Bujang di Miri. Tikas inflasi Malaysia niki 1.9% ba bulan 10 taun 2024 ngau indeks 133.4 enti banding ke semina 130.9 ba bulan 10 taun 2023. Ketuai Perangkawan Malaysia Datuk Seri Doktor Muhammad Uzir Mahidin madah ke penambah inflasi nya beduduk ari rega ke niki ungkup barang pemakai, barang ke diguna besari-sari ngau servis bukai. Taja pia ungkup restoran enggau servis palan alai bemalam, rekreasi, lumba enggau budaya, pengerai enggau servis pengangkut, tikas inflasi enda tentu mayuh niki. Tikas inflasi ti dirikodka ninting bulan ba bulan 10 tu tadi niki 0.2% enti dibandingka enggau bulan 9 taun 2024. Mayuh mega negeri bukai mengikutka inflasi baruh ari tikas nasional kelimpah ari Pulau Pinang, Pahang, Selangor enggau Sarawak ti ngerikodka inflasi ke lebih tinggi. Unit Protokol Istiadat enggau Pengurusan Acara Sarawak UPAN ngerami ke lebih 100 ikut petugas ia ti nyaup ngemujur ke pengerami besai di Sarawak ke taun tu ba pengerami apresiasi ke diatur di Kuching malam tadi. Sida tu iya nya raban ari pengereja pengawa ari Agensi Perintah Sarawak, Perintah Besai enggau Agensi Luar. Pengerami nya dipenyadika Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datuk Hii Chang Kee. Pengerami besai ke diatur di Sarawak ke taun 2024 iya nya Pengerami Hari Sarawak di Bintulu, Pengerami Hari Kebangsaan di Sibu, Pengerami Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 di Samarahan, Pengerami Hari Malaysia di Sri Aman enggau Pengerami Nyambut Hari Pengada Genap 78 Taun Tuai Pemegai Menua Sarawak di Kuching. Sedadu Darat Malaysia TDM ensana mujur muntan ke pengawa orang ti nguji nyeludup keluar mercun ngau insap mayuh macam bangsa nengah jalai ti enda dikebenar ke ba Kendai Lundu enda jauh ari garis antara menua Malaysia Indonesia. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division ba penerang berita madah ke pengawa nyeludupnya dikereja ba sebengkah ladang sawit nya kira 50 meter ari garis antara menua. Pengawa nya dikereja ngena sebuah kereta bansa SUV enggau sebuah lori ba jalai nuju ngagai Indonesia kira pukul 12.30 minit tengah malam. Raban TDM enggau Sedadu Nasional Indonesia Angkatan Darat ti benung matau ba endur nya lalu ngetanka kedua-dua perengka pengangkut nya ngambika diperesa. Taja pia orang ke deriba pengangkut nya mujur ngelarika diri nuju ngagai garis entara menua Indonesia. Barang ti ditinggalka iya nya 50 kutak mercun enggau 3,800 karton insap mayuh macam bansa. Asil barang ke dirampas iya nya berega RM336,050. Riput polis udah digaga ba Balai Polis Lundu lalu semua barang ke dirampas udah diserahka ngagai kastam. 11 ekor rakyat menua luar udah ditan maya Ops Lera ti dipejalai ke ba 4 kanandur di Siburan kena hari 1 tu tadi. Kesemua sida ditannya antara 14 ekor orang ke diperesa maya operasinya. Operasi dipejalai ke bahagian penerit adat Immigration Kuching, sirak ke ditanya mayu hagi gawak bak kedai makai. Antara penyalah ke dikerja yang nadai ngembuan dokumen pejalai ti sah, dia ngelui hari timpuh ti udah ditetapkan enggau nak ngembuan pas ti sah diau di Malaysia. Kesemua kesnya ngelanggar atur baru Seksyen 6(1)(C enggau Seksyen 15(1)(C Akta Immigration 1959-1963. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu hari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.